Good morning, everybody. My name is Junta. Today, on 22 August 2024, I bring for you Bon Karindu BBC. Utenga wanga kwa iwe osauka mzanga amene ukukumana ndi mavuto osiyanasiyana mmene kwacha kunjaku chonchi nkhawa zilibi kuti kodiso pano lero li anawa adya chani nanga anawa sukulu ndi alipirira chani nanga pakhomo pano ife tipanga bwanji nkhawa zochuluka chifukwa cha mavuto osiyanasiyana amene ali muno m'Malawi. Uthenga wanga ndionena kuti kunja kungatani kungade kungatani mdima ungavute motani koma kuwala kumakhalapo siku lina kuzawala ndipo uzayiwala mavuto onse. Ndi chifukwa chake ena inu mukamaona atsogoleri enawa akunyada kandi a MP kandi a president kandi a vice kandi a CEO kandi a bwana otani kandi dokotala muzizindikira kunena kuti iliponso nthawi imene iwonso anali pa mavuto chifukwa tu wina aliyense amene mukumuona lero ali ndi kale lake. Wina aliyense amene mukumuona lero ulo atavala motani ulo akuyendera galimoto yotani ali ndi kale lache ndipo kale la atsogoleri ambiriwa mabwana ambiriwa munati mulifufuze inuyo mukonza kugwesa misonzi. Anthu enawa angopanga matama lero chifukwa chokuti ali mboma koma anthu amene anali amphawi kopsa. Ndi chifukwa chake amanena kuti what comes around kapena what goes around comes around, what goes around comes around. China chilichonse chimene ungachite munthu ka chimene wakhawa kuchita mbuyomu chimazabwereranso. Motero kuti musamadabwe nawo atsogoleri athu akuno ku Malawi limene limachulukira kwambiri ndi dyera ndi matama koma onsewa munati muafufuze atsogoleri athu kuchokera ku ma MP kuchokera kwa makhansala mameya ndani ma president onsewa ali ndi kumuzi kwawo aliso ndi kale lawo ndipo ambiriwa anali wovutika kopsa akacheche enieni okuti kumadabwaso kunena kuti lero awa ndi awa apanga matama awa. Ndi mmene dziko limayendera ndipo atsogoleri athu akanakhala kuti amachita walk the talk ndikumakumbukira kumene iwo anachokera makamaka umphawi umene iwo akumana nawo ali ana sibwenzi pano Malawi anthu akuvutika chifukwa akanamapanga zimene anaziona zija kuti anzawonso asazazione. Pali chipiki cha china chimene chikuyenda pa social media. President Chakwera ali ku Germany akuyenda pa njinga ndi anthu amadabwa kunena kuti kodi president iso amatha kukwera njinga tuwe kodi tu ndi zimene tikunena zikunena kuti aliyense ali ndi kale lache. Anthu ambiri wa musamawa waone chonchi enawa apangapo maganyo olima enawa apangapo maganyo osuka njinga enawa apangapo maganyo onyamula matumba kwa anthu olemera kaye ine mbuyo mundena nyamulapo matumba afulawala osasambaso iya ndikangogona choncho ndi mmene zimakhalira ziko. Kutero kwa Chakwera aja ku Germany kumene kuchako ndi ku Germany amakhulupirira kukwera njinga chifukwa njinga ija wani ndi transport ya easy umakafika msanga kumene ukupita komanso imathandiza kupanga ma exercises. Motero kuti atsogoleri athuwa akanakhala kuti amapanga zimene zijazo muziko la economy yake yovuta ngati ya Malawi bwenzi pano mankhwala muzipatala ali pweche bwenzi pano masalezi anthu akulandira ochuluka bwenzi pano ana asukulu asakuvutika bwenzi pano a pensioni amene ndalama zawo pakana lero sakulandira anthu akulandira bwenzi pano anthu amene amayenera kuti apasidwe compensation akulandira ndalama zawo bwenzi pano ku immigration kuja ankanama ndikumalemba ma press statement kumanena kuti by Monday
immigration ikhayi kupereka mapassport ochuluka kwambiri kwa akuluakulu dziko la Malawi amene analilozayo amene ndi dolo. Ndi mmene tuzimakhalira atsogoleri amene wawa akati aziyenda pa njinga ndikumapanga zimene akapanga kale akamakumbukira kumene achokera. Bwezi pano zinthu muno Malawi muno zili bwino kwambiri, koma chimachulukira atsogoleri athu ndi matama kutero konse ajaye ambiri wa muwaone mabwana ambiri wa mwayang'ane m'mabondo mwawo mukaavula matrouser awo muona m'mabondo mwawo muli zipyera zosiyanasiyana chifukwa chokugwa pa njinga. Kuteroko even our vice wa mwaona nthawi inaje akudya mu restaurant umene njani moyo umene akapanga iwo kale. Koma atsogoleri athu akuno vuto lawo ndi matama, safuna kuchita walk the talk, safuna kupanga zimene iwo moyo umene akulira nawo poganizira mavuto amene ali kuno ku Malawi. Motero kuti kunoko olo convoy imene ya president convoy ndi magalimoto over 70 amayenda magalimoto 70 akasinja mkati kumadabwa kuti kodi kunoko ku Malawi kuno angamuphe president ndi ndani? Magalimoto over 70 ndiponso over 70 ndachepesatu koma ndi uja akukwera njinga. Tikati tizinena kuti ku Malawi kunoko ndife anthu osauka ndikumanena zoona kuti ndife anthu osauka ndikumakwera njinga zijazo, dziko lino lili bwino kwambiri. Lero li aujene a vice president anakanya mu restaurant yachiyimirire munaona anasanza sana sanzetu. Vuto la ifero ndi la matama, tili ni matama koopsa. Tikanakhala kuti zimene zijazi akupanga zija sapanga nthawi ya kampeni chifukwa vuto ndilonena kuti amapanga moyo umene ujawo nthawi ya kampeni kuti anthu muatame. Kutero kuposa chedwa pompano muwaona afika pena aziwomba njwera, muwaona afika pena akampeza munthu akudya deya weni azisamba m'manja ndikumadya nawo. Muwaona posa chedwa pano azilowa m'misikamu ndikumatafuna nawo matemba, kumatapa matemba osaphika ndikumadya. Muwaona azitafuna therere osaphika. Amene ajawo vuto la atsogoleri athu akuno amapanga zinthu nthawi ya kampeni ndi cholinga kuti anthu asankhe matama, anthu aziaona ngati ali nawo limodzi. Akangowina amakhala anthu osiyana. Olo pakali palomba muone ndalama zituluka, ndalama anthu apasidwa ndalama za nnyo, anthu alandira ndalama cholinga akufuna muavotere. Mukaavotera akakhalaso pa mpando azisimbwaso kawiri basi masairini vi museumu. Vuto la kuno ku Malawi atsogoleri athu samadziwa kumene achokera, koma ena awa ali ana amene wawa ngakhale makabudula awo anali azigamba akakhala ena aifeyo ndeta kulapo kuzafika pangana form 4 opanda olopanti mutimo mukabudulamo. Ndiye mmene limakhalira tuziko. Ne ino Amalawi musamadabwe kumanena kuti achakwera tauna atakwera njinga ndi zimene akakwera kalero amakwera njinga kumapita pakana kolalika akukwera njinga. Itauna vice president akudya misima yophika kale yomanga mujumbo tuye ndimene kalera ole nali kwa golden ko kalero ali kumulanje secondary school ndimene zimakhalira. Koma vuto lathu la kunoko atsogoleri athu mabwana athu maofesi mu ma estate mu matama amakhala ngati kwawo kulibe, ndipo ena aiwowa anasiyaso ndikupita kwawo komwe. Akakhala pa kampani po matamato tapita ni ku waterboard mukaone Blantyre waterboard agulagula ma VX yapasana ma VX kuphatikizapo board chair, koma ku Blantyre kulibeko mazi. Tapita ni kulilongwe mukaone mene anthu akubera makobiri, mabwana ama office mene akubera makobiri. Tapita ni ku area sate ku polisi mukaone matama okaoka ngati kwawo kulibeko, koma ose aliyense waifeyo anachoka kumuzi. Ena awa kumuzi samapitako ati amaopa ufiti, koma atu wakula kongo kumuziko koma ati amaopa ufiti. Tikunena pano mukapita ku Chitipa district, Chitipa tu Chitipa district mafuta amagalimoto kulibeko, magesiso kulibeko ku Chitipa tu. Yeti akuti tili ndi atsogoleri.
zonsezi yakupanga ku Germany zija akati azizipanga kunoko ku Malawi kunoko ndikumazichita apply pa ground. Malawi ali wokongola kwambiri. Ayulire serious inuyo mungamakhale kumanena kuti mukulamulira ziko koma kuchitipa kukopanda mafuta a galimoto anthu akuvutika kwambiri kuchitipa. Olo msewu umene wopita kuchitipa anthu akuvutika. Misewu yambiri olo mpalombemu kupita ngati kucheni kuswa ng'oma uku anthu akuzunzika kaye kumadera amene kunachitika Friday kujako anthu akumene ndi agalu okha akuzunzika. Olo kungotenga greda mukamapita kwa ana machekecha uku kungotenga tolo greda yakuti tingoti greda ingoti mwe anthu ayende mabwino. Ndithu kutoko zonsezi zikudikira kampeni ndi mmene Malawi alili. China chilichonse amadikira kampeni. Likanakhala tu nthawi yakamuzi kumanena kuti kuchitipa kulibeko ujeni mafuta amagalimoto ndizomvekatu. Tapitani ma filling station akuchitipa mukapeza ma filling station wonse kulibeko mafuta. Magesi ndi awatu. A board chair aku Blantyre water board anthu akufuna kuti pakana apange akupangireni strike ndiye mukagule zimaujeni za mazi muziagaira anthu ma water bowsers ndiye muziagaira anthu mazi ma location mukudikira anthu afeka endi kolera ndiye muzithamanga ma TV mikana kuti aujeni Blantyre water board we are trying hard. Vuto la kunoko timasusuka kwambiri. Ena ndi awawa amathamangira kunkhotakota atakati mzungu akangowaona. Ndikumakanena kuti no, this is very very sad. We are going to investigate this plane crash. Mwalephera kuchita investigate plane crash yanu ya pachikangawa popa. Ndiye mukapange ujeni investigate commission of inquiry plane crash ya azungu. Ndege yonse siya amanu inu ku Malawi kuno ndege mulibe ndipo olo company yopanga olo thabwa la ndege mulibe koma basi matama mafuna azungu azikutamani azina kuti koma Malawi ndi ogwirizana. Minister ndi minister basi kuthamangira kuti mwalephera kuthamangira pachikangawa apapa azanu atapanga ngozi. Mukulephera report kulitulusa pakana lero ndiye muzikauza azungu kuti no, we came here to be with you in solidarity. We thank you the people of Nkhotakota and we will make sure that we institute a commission of inquiry. Government will make sure we want to find out what really happened. Wachani nzambu yako basi azungu aziwe kunena kuti Amalawi ndi anthu aja mu heart of Africa atikonda lero ndi awa abwera kunoko kuchipatala. Amalawi ziko lathu ili ndi lomweli tinayenera tilikonde. Anthu athu akuvutika kwambiri. Amalawi akuzunzika kopsa kuwaona anthu amene anasiya ntchito mmene alili m'mizimu. Ena akudwala. Ena mashuga anagwira, mastroke anagwira, koma boma lili vyende kumangowayang'ana anthu. Kuwaona anthu onse amene anagwira ntchito kutheba ma account yawo pakana ena afika posekedwa ananamizidwa ndi boma kunena kuti tikusegulirani ma account ndalama zanu zifike mmene zili ready kuchokera ku South Africa. Ndalama zo pakana lero anthu andale a satanic anazidya zonse. Kodi Malawi azanjoya liti muziko la Jeromwe? Azanjoya liti? Kuona anthu kumvesa chisoni, kuona anthu kumvesa salary yache ya ku polisi kuiona salary ya ame, kuiona allowance, house allowance. Ndikumadabwa kuti koma mabwana tunde akunjoya. Anthu kunja kuno mwina abale simuziwa. Pali ena aje Malawi momuno amataka machoka salary yawo amachoka nayo over 50 million salary. Kumana kuti amene ikoma ndi Malawi ndi nzungu ndi Malawi. Kumuona ali ni ma connection ya anthu andale. Kumuona ati ndo aku parliament. Akakhala ma allowance ya ku parliament ndi ma salaries ndi pamwa anthu kumapenga ndi ndalama m'mizimu. Ma MP kumakwatira akazi 88. Koma Malawi akuzunzika kopsa. Kutereko nthawi ya kampeni imuona kutuluka zinthu nthawi ya kampeni kutulukatu zinthu. Izi njinga mwaziona anthu akugwera mu Germany pang'ono. Izi mwaona akudya mu restaurant mu pang'ono. Muona zinthu, muona tu zinthu. Iyi ni nthawi ya kampeni.
komabe siku lina iwe nzanga osauka kuzacha, usadandaule iyayi kuzacha. Muwasiye azipanga zawo za ndalezo, muwasiye aziphwanya malamulo ngati mene aphwanyira kuja kumachedwa ku MRA. Amati akachoka commissioner general ujayo amachita advertise, malamulo amanena choncho, amachita advertise ndipo anthu amayenera achita apply. Lero angosankhana andale okhaokha, ndi mmene Malawi akhalira. Koma siku lina kuzacha iwe nzanga osauka, musamudabwe Chakwera kuti wakwera njinga, musamudabwe Michael Usi kuti amadya sima pa restaurant yachiyimirire. Anthu wakwawo ndi kumuzi mene sokuliriwe kwanuko. Siku lina kuzacha izi akupangira kampeni ayiwalira kumene akuchokera. Akati aziyenda pa njinga bwezi pano zinthu zili bwino, tikati tizidya tonse m'marestaurant m'misikamu zinthu zili bwino, koma akudikira kampeni. Bon Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.